Саскы чалкай күннен күндүкүрөчүлөр күннете биги берибит арас жарыктах иделех таланах жану сырдатар. Буга сырда катыс нелеген олуктого Татьяна Дмитриевна Поповага биги устар бөлөк келибит. Онун бүгүнгү берибит кини аяр үлөтүн тула барыга. Үтө күннен Татьяна Дмитриевна. Үтө күннен. Ага, настроение кайдагы? Настроение тан сырдатан ичүгү. Бега биги Центр культуры барамутами ухулан кабиппит. Онна болана кинеге тахараллар. Бехи рисуем деньги мекеттавут. Онна мин утум иске мек буханга кирем мин онна истене. Испин көддөр хаджабын. Татьяна Дмитриевна, жем, бу айар үле ыллыгар эн кайдак үктемиккеней урутур хүйду ретин до онна билгин эн тугусе билен урхүйдугуни. Отон уруку бем идем бухгалтер, сахан тохар бухгалтерын үлелебитин. Пенсия барам-барамын олар дохпына Центр культуры тускул Люци Михайловна уругуй кружогын ария бүттен ыңырды арай. Мен онну жа токуйдатым. О, жа аме кыхын ортото хайдар кыхын курдук, оно кихи барар кәлер аме гарахан курдук. Эйче барыйым, төен уругуйым бар этэджи. Икки тыхын чалты халдаха мен бастыкы манна быстакка курдукка кытты бүтім. Төет уругуйда агатым, онна ме айылға, нюргухун, ку, сен курдук, оно ябыттан тукам дубыпыга, числай масланан. Оны чак кэнныка ханам барамын. Эйче кэджи баран динняқ уругуйчыттарга баран уйренейка дем мен барамын. Үйренне бит онна минара болбата, мен курдук касты жан Әлбәхтар, Полина Уваровская, минатна классница, Блинифсиева. Соседым, соседкам Октябрина Афанасьевна им болан же бары чуй байды кепсете кепсете руководитель бит Наталья Ивановна Руфова жаннук чуй байды урухуддан манны туох бутын бартын иджан жаннук улукка жа урухудда үйеремек бит. Бастык үйеремек бит. Отон бастыкы учитал бит ким Анна Ивановна Дженете, чуй бағай кыз, бәйті олы ханы үрдік өрағы бітерен кәлбік кыз, кені болланы, хамай азыбырын кені көріп біде. Қайдақ тұттарға, тұғу бұққойарға, бұл өпсайынан маннық бастықы тұғын пиззаш сами түгі ағыттын ұрғыдоқ, бігі қолыр оны білбәт біт болы, бігі бәйбіт атын тұқтақ иделек бары жомынды. Жомынды жәйдектірген барамынды, ұрғыдан кейрен барды бұд. Ұрғыдан барамынды, Ике ду үсті үй болан барын жа қаттына бәт оңырды. Құлын мен бастыға қаттыналарым нар бұл тұхынан. Ол бар үрхүйді абыт. Мұғылым атчыларға ашағы бұл әлі хеджер. Ақтан ду қаян ду жекен еқа қаттына бәт үрхүйдің керім бар бұд. Онтан кіргіттар әме үші бай кім ат үрхүйдір, кім айылға үрхүйдір, кім сібек үрхүйдір. Үші байдық маннық бәйбіт тапсыған үші бәді үрхүйдан, иннен оның сағылабы. Оттан оғаджын үрхүйду ретінду әбетерже бұ айар таланың бұ кәннікі арылынады? Оттан ұрық кейі семейіне ел оғыр құлы бұр нар береметі хуқ. Оны бұлланы үрхүй инженгі чолығы тоқыда бақындағына. Атақ школа ғаджын мен құлы Черчения инші өйтім. Черчения наты өтбес, оны хөбіл өретім. Құлы ханлық маннық қарындағынан ар Бұры білейін бары ұрғыдуыларын күрді ұрғыдуы. Оны ғана бір мен ағабыттан да бары болу. Мен ағам бәйті астрейтел, әті Петров Дмитрий Петрович. Өкені болғаны нұха чөй ғылазам едді ағаты. Бұя қыр ғырттақ бұтына маннық тетірәкке неча аспағай атыын маннық түрген маннық оңырын ұрғыддан. Оны астына рахан әдіпті. Бұл қуаны үйеретерге қолу біткені білгі түрі әбіт бұраты Илья Петрович мәні қыра тетері әтанарығар ұрғыды-ұрғыды бұл қуаны үйеретереді. Ұрғыдары шөй байетелі ме, оның ең атақа бар әбіт. Отчатығар түріттергер бұл ұрғыды таланақ жүндір балар болағады? Балар болған, бар болған кәлі ағады. Білген датын ұрық көтеріптерген малтанаға да балдар болу. Тұрыптар. Мені құлыр мен ана бір, мені мені кейілілі дұрғыда бақ болады. Туыра бар болан, талан бар болан. Бұл біріметі кереті өтшілерге оғы құджан атынаның жарықтан алып болады. Мені құлыр спортивный түгір құджар етім. Нәр ұрғы үйінжен құджы бадағам.
онтон бу кенники сахарам бараммын хайдараман таттар бутук бен. Ойдан бардан да кихи багаран ройта кирам бар. Севентон же бу энжен истенетигер бу бен урхидабыт оюларын ыянан тураллар. Оны көрдөк бүтүнө же бу айылга бар, жан метриете бар. Онна арас натюрморттар деген баалар же. Ону колор бу жан сирейин урхидуу деген устуктардак болбатакты. Тот жан хириен урхидурга устуктарда, оно было на мин или по нак бем глазимиром чуйду, тум дво это были дня академического рухитер курдук маннак тухтан рухидава, бем это было нак лым да хаддар маннак, мунду то бар хорор маннак пропорция то гаратак тухта было, гадам баратам курдак куне, эк курдук. Блин было на тем более тухка эльбах пай выставка как-то вот, оно было на самый бихи республиканский дом народного творчества бихни курирует дур Полина Николаевна Слепцова, где бихи на улах хас выставка как-то на рен бихи на улах улах тахарда, как они что бихи телевидение им костюмы были на меня улах где потом оно улах блин да, оно улах тухта патер не патер где вот до курманна конкурс как-то вот Марадак Табатаха. Отчетугар, бу кихи таланнах тюрюрду, эбетер таланны сайнары канададу, энтин тухтянын татян. Отым сана бар болланы, все равно урхидурга туара таланнады. Исис кеттен холабы бен, маннык, шойдык, маннык, тухтямнар, глазамир дейхпын, барбапын ганан баран бен, холабы, исис кеттен туара бен, сайдар тухтах болланы жолады. Эбитин онны була сайындарын бер дақына тақсар ұрғы. Онтан ұрғыда тақына түхе дұғыйын ұлағыны, хиненарың болу де? Атан ұрғы дұрғы болағына қолабыр. Мен бәем қолабыр бәем сөбілі ұрқаттығын абын ұрғыда тақпын үші байдық табылдар. Әпті. Қалуыр маңыр шы. Онтан болағына жәйте қолабыр маңы ұрғыда, оны ұрғыда жәй дақтара қолабыр. Ары қолабыр кеші жарақатар. Оны үлелән ұрғынады. Холор кихи бетен току юнан урухидур га холор бихи улуханны куйерен бетахтюнар бихи ары ира хатабыт. Бен санаган улангын улан урухидур холор бихи хабли бака гира хат. Но тем не менее это хинан ура хатыбыт. Оно бен бағат бутынан ура бұл. Холор манна. О холор жерблан жерлаттан ити бен току юнан кенеген аган урухида бутын. Бу ол ами байенне тиемаға теме. Айха, бата жолла холох эти агалары агмет. Эсериттен келем барын эти. Чуй байдык сайын үйрен көтөн. Ай аластырга хэджаллар. Он эти ием гене ме. Ием гене була фотографияттан эти. Эти кры бағай урукку болырга фотография. Он эти оңырамын улатынларын бер бит. Эти хаттыгынам Москва тие тие бит. Выставка. Я вон на джебу. Кыллары месе билен рухидуре кенди, Татьяна Дмитриевна? Кыллары рухидуву, де кыллары олуха бүлүбүн. Аттары хөбілен рухидувуын. Он это бу... Хөбілябіппе мэнэк оңыраты бүт. Айылға холобур. Холобур эти вехе ағам оттур сиры турар эти бу қатаски бейбіт сибіт улуары. Нарын көлден, эти не буллағаны. Амия түрген байды қайдар мэнэк тақсар. Бен баған, оны туақ. Я выкурдук. Это так то нехер. Карцка ты хербик курдук ти? А то курдук была. Катас олох бар мане хебилюдлер а. Бейн терит катас кинди? Мин терит тех катас пин манна теребиту манна кергененен эмие бу усаголонон оглор барудуку ирахтахтер. Улахан кыхым Дальвина Дмитриевна итофуны битер бите, икес кыхым Татьяна Дмитриевна учиталки юрам бітер біте, русский, рону. Уолым боллағына тугу бітер біте, әмие Байкалске, буалты финансист. Бары дүк юрақтақтар, білім бары бейлер дейлеқтар, уаттақтар, онын білім бұ спокойны бі кеммер манны дейбір, спокойны олар ұмынтыр. Бұ сейнер келелер баралылар, келел манны дей бетті, әне беттетен ұйтамына сколаға. Жонлар бары үлелі хитчалар бұл. Сөйтен, ең қая кемінгі ұрды құқықтары. Хасыр да өттетігір ұрғыдырғын сөбілігінді, кеғе әді? Ой, мен хасыр да ұрғыдырғын сөбілігін. Хорауыр құлабыр олық тұратта қайдары маннық ұрғыдырғын кеді аны. Құлар маттыға маннық тұратшы ұрғыдырғын кеммір.
Ага, мы эти херты вот это мы нуктурал, но хами херты тух парджиги, но манна кохом бар, гнам бран, но ари харанга хогсолхи нар манна руиду бхабдию, манна обычно ши бай музыка на телевизор ка холбан кевин, а илка кейни не манна чем. Одоранар ади ши бем духу я хняна руиду. Севантон урхуй энулох карту вирерисе. Урхуй тон керени вирепла, керени чугей холобр. Холо бу картиналар бун бара кадақтарин хабилулер, онна халор кихи бе исанаты кадақ уйрер буллад. Бен тухе аяган тухе омарагун учанан уйрен холо бур. Элбе картинан тухин бедахтибин холо бур подругавин Клавдия Михайловнан урхидабутум ултукавин бүгін кэддан ағлық пынеми тух буллад. Уже енан турар чуй бай местелек. Бу недавна бу бидар бидим иди кубалары меджа хабилян карамин омар бутум. Ага, он это этот он уркатан вышибкам бар, вышибка в этом уроде, вонна, вообще нен сахахата вата ухти, когда хахату гуду илн надо бар, да хатир курту эбт, уркатан это бар сахалар, урухика да чуйдер, онан михана братан, пенсия бар дахтаран бар, урухидур багалах полух дахтати, он урухидухтар. Да, он тан биен ирасанаган. Урхи гати хербитинду. Бем рахнабин дия. Вот бем рахнабин та хамай ту хербитим диян вона ханна бари. Ол ити туахтарын баллар. Юер аттарити барта бихи оғолор бар бар туахтар оны бем ийта хэджи бүппіт. Бир тула яқтугу ол тугам ити нигер турас ити нигер бағаранаға нұр үйдабыдым. Бәрбіт үйтен олық үші бағай бәті аттақ нұра дейін бені үйтен тұрапытын тұқабын еді. Өйді бүгкәтінді құрғыдан қалар бұрын. Сәу онтан жәм, күн бүгін бұ айылға күхіңі күстетін құрия жаған бұғылақты? А, бұ күхіңі күстеті, аға. Ары туық маңны фон меқа хуық, оны бәлі бірін күхіңігін Кейсі дөр үйді ұнтын бар, даңы көрді оны. Бұл маңын әйтем бір әме қаттығының бар ол. Әме қатасы оны әйте ұлыған сенім туыққа банкетін әйгер үші бәп лачалақ түс бүтін ұнылан қаттығынан әбен ұңыр бұтып. Оның қаттығынан әлі бәқтір, тұнды кейі бағырат, бәйті бағырат. Севантан, бұл үрхидурға ұстыға Тоқа тәрдігіндігіне. Оны мен ғана бар жабу кейі сирейін, мәтеретін оңырар ары ирақаттардағы олы жи, әбетер қайдақты. Ота қазір мен олғандық ирақа баппіне. Тоқ чеқа хөбі. Пропорцияға ары қолу бір маңық тоқта ачыбын, ұрғыдамын. Аға, оны қарағы қазуыры мен ғана бар олықта бабын, ол қолу бір ағам Бәйтін әдәрдің әғатіттен үйті түгіндарқан ұрғыдан тұрабын. Оның өте бәйім таңығын үйін бәйім тұқыдан ұры болламын. Оның өте бәйі сәмі үйебі күрді қанығыр пырскөп алдына бұтын әдәрдің әғатін түрден бес ғыллаққа туынан өлелі хеджі бітеді. Инструктор, командир инструктор ОПВХО, осы авиахима, оның Көп күрі маңнық туыққа кенеге барын ұлатынларын ұйда бұды. Наға шүйді? Оны қараға бәйті-бәйтіні мұны көрді бары жөн көрді доқтар барынен жейділер. Сен үнтін ұрғыды оларыңын тұғы санатшығыны, идея түхі керерей? Ұрғыды олардық мұны мен әбүшіна жәбілі сақалы жәбі күрдікті маңнық үш-іспер ұлатшығын. Маннак лили, маннак рухидум хевдув. Руку сахали мелодия, маннак тиян калач. Се онтон, улен бутен тағыстағына жам, амбастан кемеха көрдіруғыны, онна бәғар түхі ирдебілләқтік сығандағыны. Онтон ирдебілләқтік сығандағын, потому мен қолуар бәм кәргенім бұл бүхе уже түрден түрдісі бұл боланырар. Бір көлірін кіне өйден бұл ұрғыдур кәмірімін даже астастам ұқпынсы, құлы бір ейім кейді дағыны. Оны кіне бәйті, оны көрін бәйті ағын астам білімнен жа
урхуддан бүтүм кэнэ жабаран аажи чэдий бүтүм эми тохтаатча жаннан нахайр олор аргынын инге мэнэк ман тохта эдер ото кэнэ кэмэтэнэн боллаажи кэнэ кэмэтэнэн тохтамын эти бли бреме боламын урхудду бут онна то ки сами тох кэхим кэнэ кэнэ этиенсек жаманнык туура табыллы бата ингетан ылынабын Ага, он подругам бар кладжи Михайловна кине хадеги татчы бур түхерен кайда кайдиен. Отан тухтар дах урхуйпын көрдөрөт. Этер манеки хече үчүгө табылдан эрер шүйин диен. Онда да самый бастатан турана таким Полина Николаевна Америя чибин руководитель бар. Бу обычно композиция чагыр сөбелгебин кине. Кине баллагына чүй байдык мен сөбелен берер. Ага. Тун пропорция тенин мен турорам бир индиен. Оно кадык ушу белайт ахтарын ичү атак ана мен балырын сас үрхө кетпит. Ту художественный училище тух кетпитим. Онно Николаевич Инакентьев тен уругур каттан биллер саха республикатын художнига бегени үйрөтө сагалабыт. Жонно аан бастагыттан жа карандаска жонно үйрөмүтүм дигине. Кыт жигине манны кепсетекене кине улу карандаганын бегине урхуда таган хан бербит. Просто кумагага. Жонно же пропорция жени туох жени жа күн кейин инден же аны үйрөн. Ачана кии бу пенсияга таккан барандаганы саганы сагалыгыр Время бар боллагади. А, бу пенсионерлерге бар да боллади. Пенсионерлер холобур күнү бая хадди жагыр олору хуна холобур. Туугара эми идея эддебил кит беттен көрдүр болла холобур. Не холобур. Онна бу жарыктак ке кирди бат дене телерди. Онну болу искусство жерден баран не келдер токлу мен онну да сөбөлөйбү холобур. Бен төбөн үлели хиджар кылып бу уруйга даны мен алдында мынык токтап болланды. Импер токудугун өннөргүн бу куяркер мен ханыгын бу мана кайда олордо бун бу мана кайда кына бун же мантан бу бу бастык слово янтан кисло жанны баран эбен көрөн же э токтан я. Отчон табылдыр. Деп антан бир үле ситен котан таксаргар төхөкем кердин аданы. Бир үле де. Отан ите бастык эптим курду холобур. Хоро хоро хуйдар меха холобур. Тургенек таксалар холобур. 200 же бу бурарын эрекете хебин. 200 туакка күнгө хоро хоро ыйынан урду бун. Хоро хоро сенен итне агая каттыны меха таллар холобур. Хатан мынык. Тугун ара тугум ара кит бетак кирелик ден аны эмен хатанлар ме баллар. Я онтон Бен сөбүлүр өңнөрдө кунду. Кандык эң ордук астынан туттаганы. Ота мен от күйөк өңү кайдар хөбүдүп. От күйөк мен травиной, наха травиной болбатак боле мен. Бу томмар баалдар сөйдүк өйдөн көрдөк кана көстөлдүр. Элбага битти. Ага, элбага унутту. Себеп онда же бу урхуйдом багалах деген Өләнәқтергер тұқ бағасынаны теңді? Оттан ұрғыдұр жаңынтан мен олық әтем әті кейі түхі бәр сағырдар дағыны, пенсия бәрдар дағыны, бәті таланы хем бір тақсыр, сен бұл бігі сақалар бары әтергеділ бұл пердәчі күрдің сақа сатабыта хуқ жем бірінтін бары үлілен қағылатық барды тақсыр, үліттен әме тақсыр. Кейі бәті жоғырдақ болықтақ, жоғырын иде хаттагана то таксар бул. Үле барата билин көрдө холок кихи барта истенер, кихи барта хатыр. Мен эме бу улук агаяк бу көңөттө хагалан иде истене хагалат. Сен антан бу урхуйдар гынан бу стапкалы деген багана барды. Ону онук толкуйдар Отан урхуйдар менен мен выставкам элбех холобур элбехка кыттабыт эти республиканский дом народного творчества элбехпа выставка көрөр онлайнга вообще кытыныбыт былырын шүбе аллахка шүбе бир аллахка бардыгар
Онны бихи хадастар бара, онны кыттан. Постоянно кытта бут. Мисте лэхэбит, лауреатта болуу, дипломда лауд барта вюрю. Бара онны кытты хамди вюрят. Мен бұлдағаны бұлырын ісі член Творческого союза художников России бол бутым. Это Москва ақтыным баран. Онны те улахан үлэнеті бихи куратор бут. Дом, республиканский дом народного творчества Полина Николаевна Сипцова. Вот. Онна жо мақтана бұд. Қамсатан, білін, Өлбәк республика жоны барта балдар бұлда. Группалақ бұд. Онна жа ме сөбіліхе бейт, қартын қабытын, онна үйта бұд. Ме жа ұлыған, онна ұлыған жүрілер балдар, Өлбәктер. Сен онна, бұ ғырық үлелерін жәм, ол бірді күлін чүксітар, табатурар жи, ол бұғығар жа бу тубу кепсир үлелер эмие баалар жи бу баянай ген үлең туунан жи кылгыстык сырда тыкка туу ис кохоннагуй онна каан сурулуудай баянай ген теме аан баштык ики тынча он сетте халактан уруйдабытын центр культур бие хатаспыты тускулга из студия тарлыбыта онна хаджамын сагалан бу аан баштык уруйдарым бу холовар гулхар. Ага, он эти тугурхиддабытым, Баргузинске совали урхиддабытым, табалар урхиддабытым. Он эти булкен эти барата көстер, эти баянайдиены, эти бэм. Токудан он маны көрэммен, қатынаттанын көрэммен аламын урхиддабытым. Эбен, ол бар қайда баянайы бұлчып болладын, баянай кәлденде. Он тугабын эти... Кинерге биеттәлі әбетін барта, кинерге бағалдар. Ондатың хамын хақа кейдігер туық болды. Болт жен, бұлар-бұлар кәттен болтту бейі хөбілі бүт. Оны әркеге оны тардығыра үшуге, үшуге туық темін өттін. Ине жен санамын ұрғыды. Антон, бұл бастықы үлелерген кітары, біліңе үлелерген тіңнен көрдік күні ұратыл ақтарды. Атан білінгі ұрғығым болы насышынны. Олық онына арай бұл портрет кейін бардағым жи. Ұрғық болғаны нәреді күл, бұл табалар, туықтар, күлінчу кейін. Онтан болғаны жекәмі кеті портреттерге барды. Портрет... Атан портреті қаға дұрғыда бұдым. Екі мүйім жа подарықынны бар бұта. Әжіпінің ұрғы бұтуын, подругамының ұрғы бұтуын. Өбілетек бұның құрғыдан қағылығы. Сәр, онтан саңа сағылатшыларға туық сөбені әтейін өтей, туықтан сағылан ұрғы докторын сөйлі? Онтан саңа сағылатшыларға білейін, өпсайына қанық бар любой культура кейінегер ұрғы гені әлбәқ бай бар. Құра дегер. Құлор бия қатасқа мәні культура центр бұтығыр ұрғыттуға бачаңыдылы бар. Онтың ғруппана мәні кәлені әлілер. Ұрға бігі ұрғыттан туықтан барын үші үтік құрық кейін кейін әбей өрін әбей үтін. Оның барын әлілер. Әлбәк кейі ұрғыттур болды қатасқа. Баралан ата-ата қалбәк болды. Сәп, оның жетімікте Кейіққа тұғы берері, өстеті күл олтығынан жүрчіланы дейіққа? Ұрғы болар, мен сәдәе бар кейіққа әрелі берер, құлы бар. Кейі маңық туықыры әрененген, туғыры ұңырынған ұғапсайына маңық туық жақы өп. Жолу да берері бұл, мен ғана бар. Ұрғы кейі бәйден ғанатын үші бәйді қарттына қалдары, үші болады. Ондатын хүбелеметі бағылақ жүрін құттамаққа бәйлері кәлен өренелері жүгей. Жүгей болдай, жүгей кетірдіғар қаған бары жүгей. Сәп, Татьяна Дмитриевна, бұл астырда бейгі бейлі бітігер күтті бұққар мақтыны бұд. Өсі дағаны айыр өлің артыға арылы тұрдым. Жекергенгер жолу таптылы бағыра бұд. Күнді көрі Анғызғы берілерге көрсек қадері.